Hey, shalom, shalom, Most High God bless, nanga officer Samson dya. Hey, wan lo sma e gebruik a wortu fu Masra Gado taki, hey, Masra Gado no, Masra Gado de mi schild, en o bescherm mi. Ma san a wortu dati e betekent, schild, mi bescherming? Want yu e si wan lo sma e gebruik a kruis leki wan bescherming. Kon luku even san a schild fu Masra Gado e du. San wani taki a schild? Un go na Psalm 119, vers 114. Yu de mi kibipresi nanga mi schild, mi howpu na ini yu wortu. Yere, Masra Gado schild na en wortu. Kon luku wantu voorbeelden fu Masra Gado wortu. Exodus 20, vers 13. Yu no musu kiri suma. Vers 15. Yu no musu fufuru. Dati na a wortu fu Masra Gado. Dus te yu e du den sani dati, na Masra Gado e schild. Den wet fu Masra Gado o bescherm yu. Un go now na Psalm 91, vers 4. A sa tapu yu nanga en wiwiri, èn na ondro en frei yu sa fertrow. En waarheid de yu schild nanga yu pantser. Dati na Masra Gado yu schild. Dati mus de yu bescherming. En wortu, en wet mus de yu bescherming. Nanga disi mi wani taki shalom, Most High God bless.